Aduh, aku nanti tanggal 19 saya berhenti. Saya minta berhenti. Saya tak mau kerja capek begitu. Pergi lah, oh. Hah? Pergi lah, oh. Mana ada jual air panas? Ada, betul. Di sana. Kamu beli air panas buat apa? Saya mau masak mie. Kamu punya mie, aku bawa pergi, suruh dia masak, nanti aku bawa pulang, gitu aja, bagus. Ah, ini duit kau pegang. Ah, udah, saya mana mie kau? Ah, saya pergi masak mie, masukkan kantong, bawa pulang gitu. Iya. Bayar berapa ringgit? Sudah ada bayar tuh, masuk air panas dia masuk. Dia kan mau keluar kantong, oh. Tidak sampai seringgit tuh. Oh, ya udah, aku bayar aja. Bukannya tadi you sudah makan? Saya suruh awak itu tapau, you tak dengar. Sayur-sayur itu semua kasih tukang cuci ambil ah. Ada ayam, ada goreng, ada kentang goreng, ada gulai, semua dia ambil. Aku bilang, kalau udah malam, udah mau siu, ah, kamu tapau. Tapau nasi, tapau air, semua kamu tapau. Saya sibuk kerja, kamu you sibuk. Saya sibuk masak, you sibuk masak jua. Saya masak mana ada sempat bungkus nasi. Kamu tengok, eh? Hah? Kau tengok saya ada sempat, Pak? 𠊎煮啊，係啊，𠊎拿等佢去包哪，該賰到个，還未包包轉呢。𠊎煮啊，後尾過日過日炒，炒到該𠊎毋記得了，麼个無包，𠊎走轉去睡，麼个之類無。你媽你做个散工个，哈，做散工你乜包个飯包到來。你也來餓？你个電子啊，煮麵啊，你看啊。你个煮麵，你个電子啊，𠊎就無買食麵咯，你哈。Tadi hampir saya sudah makan, oh. Saya malas pergi warung, aduh. Saya mau tidur. Paling nanti saya minum air keran aja situ. Udah. Air apa? Saya biasa minum air keran situ, tarik keluar, masuk mulut, tup, dah penuh dah. Apa airnya? Hah? Apa? You kira kita minum air panas itu, itu bukan air keran. Itu semua air keran, ah. Emang minum air keran bisa mati orang? Air apa? Dulu kita tu minum air apa tu, amai minum air sungai ya dulu. 你兜來看到个，毋敢帶兵，毋敢komentar。Sama-sama pergi aku mau. Sama-sama pergi. Nanti aku bisa kejar immigration. Malam-malam keluar bisa kejar immigration loh. Kamu sih orang Malaysia, saya sih orang Indo noh. Mana aku berani keluar? Hah? Apa? 無頭，做飯店無頭，會做生意。 Jom lah, kita pergi beli air. Hah? Punya ot ada lagi ya? Apanya? Ot. Ot apa? Ot apa? Yang kantor itu? Sudah habis. Habis sudah? Kita jalan-jalan keliling-keliling, benar kembali ke Malaka kok. 𠊎轉馬拉卡，毋知道𠊎去哪裡，哎喲。𠊎去哪裡食一隻見到死晒人哪裡，𠊎看到𠊎鼻一香花水一樣也會死啊！也無紙个噴香花水，豬狗啊！無什麼意思，哎呀，我分你愛就死，愛就死為死。Wong愛轉馬六甲，我毋知道，恁昏喲。Aku nanti tanggal 18, 19 saya mau pergi Malaka lagi lah. Saya tak mau sini. Saya kerja bangunan saya biar panas-panas tak apa. Kau pergi tak beli Pulsa dua? Apa? Pergi beli air. Di mana kau beli air ni? Di mana kau beli ni? 恁昏啊，恁空啊。 Jauh ah? 轉馬六甲做了，平平安安，買生死無把零晒日頭，假使還做到過bahagia，你一滴bahagia都無啊，做到了也昏啊，哎喲，風塵。 Kau minum air mabuk kah? Hujan kah? Minum sih boleh, tapi jangan muntah loh. Minum boleh, tapi jangan muntah, aku bilang. Kadang-kadang kan orang mabuk itu bisa muntah. Iya, memang. Kok aku ngomong begitu, langsung kamu tegak aku begitu? Kenapa? Kamu langsung tegak begini kayak mau makan aku aja? Iya, aku kan ngomong, aku cakap minum boleh, jangan muntah. Aku kan bilang, itu salah deh. Apa? Apa you cakap? Kurang dengar. Oi. Nasi oh. Minum? Kau nak minum? Panas itu vitamin. Lebih banyak orang tu yang petani dulu umur panjang. Mana dapat air panas lah? Air panas. Sekarang you buka pintu minta kunci, ya kan? Yang masak kolomnya itu kan? Kamu masak air situ bisa. Hah? Kita orang kerja, kita masak makan kita punya barang ya, kenapa tidak boleh? Boleh lah. Mereka biasa masak di situ tuh. 你阿媽佢想愛喊𠊎嘛哈？𠊎無騙你，你問𠊎來喲，喊𠊎啊！Tidur ah? Tidur dulu, Mak. 𠊎講啊，可以食酒，tapi毋好嘔啊，𠊎講。該你嘔呢，𠊎就惹出聲去，𠊎係無奈啊。該時間都係𠊎燒个話，𠊎搭个話。啊，咩，你想愛喊𠊎哈？你問𠊎來个，你喊𠊎个。panas。Salah个。應該很濕tapi吼。Lisa Mong。哦，Lisa Mong，佢dibagikan分𠊎个，𠊎 block。Dia belum tahu kamu busle。係哇？ Kamu busle. Bus。哦，係，WhatsApp分你看哦。𠊎連，𠊎WhatsApp分你看，佢吂知事。現在無線無片，你分吉他聽，佢乜對穿。都換開啊，也都毋去啊。那不管換開早時个問題啊。暗中都無咧。無線大有用啊。還出去買下水啊，無線好多。Aku coba sekalian tanya ada air panas apa tidak ya. Aku mau beli itu, beli air dulu, Bang. Aku mau beli air dulu, aus. Di warung. Aku beli air di warung aja. 哦，門鎖了。你問𠊎無，你做𠊎無煩啊，你做𠊎个煩啊，做成頭𠊎前汗啊。哎，𠊎个媽都甲本做，包括咱汗汗个無錢無煩無叫啊。你媽，我你看好叫，做事叫你，自家硬硬會做事啊。你看到頭家無看啊？哇，佢个臭啊！有影咩？看出臭無个呢？你叫佢用來打你呢，我問你。暗切乜都有。Udah kerja bangunan 3 bulan, ototnya lebih kuat, eh, wah. Kia咩哦，哎。自家娘娘會洗事啊，做事啊。哎，轉一下佢苦啊，佢毋會做啊，工人啊，咩知啊，哎。你仰會想，那做時間你得到放腳了啊？你做事你啊？啊？你問𠊎做bangunan，幾多三百工，一個做，天天少少做，超人走啊？啊？啊咧？撲克買啊，真正个，叫咩哦，要問你。啊，你水買幾百个買啊，你看啊。𠊎做bangunan水个，燉來食啊，食到自家漚啊。你阿妹啊，你肚屎還水還來買啊，還來行人出來，你看。行到你會天背啊，你看。你阿妹啊，你想啊，緊做要緊叫个呀，條件嘛。𠊎爸講，無樣轉來樣bangunan，恁得人驚上高高樣。𠊎想得死，今日毋死啊，你莫驚得死，𠊎講。𠊎講阿爸講，𠊎倒轉馬六甲哦。到尾那，你做飯店咪無樣，又食又睡，慢慢坐，又食又睡，係。啊？朝晨頭8點一下去做啊，做到該下2點下飯啊，你屌你媽，無煮做，入啊入，入啊入啊。該麵炒到青个油啊，也出呀。該麵啊也青油啊。2點花下包飯啊，啊？又上啊睡啊，1點鐘啊。3點又講下來徛鑊鏟啊，徛到暗晡夜9點啊，你个炒米無熟个時候，恁多人來食。就呀嘛，真長啊！𠊎還無顧人胖啊，炒到啊！這个撲克嘛，炒到人真个目珠目花皮黃，目花皮黃。哎喲，𠊎毋識電腦裡煮个，你破啊！𠊎手很出到啊，你看啊，你手甲恁肥走啊！你會到轉紅燈咯，慢腳走啊！那是誰？啊，那我誰啊？那媽呀！哎呀。買兩兩个，兩頓。無買個嘛，買熱水強啊，買罐熱水。我大概是，對，我要問。Ya. Sebentar. 哎呀，老弟欸，老娘嘛做到目花皮黃啊，你真真个無理由个啦。啊，買有兩條个食啊。啊，到咧。啊。Ini rokok listrik ya? Oh, bukan. Ini apa? Kira rokok listrik. Itu apa? Helm. Aku tak tahu itu barang apa. Oh iya, ada gambarnya ya? Iya. Oh iya. 7 ringgit. 7 ringgit. 7 ringgit. Ada berapa sen? Ada kah? Coba. Kayaknya tak ada. Oh, ada. Ada kah? Ini berapa? 20 sen. Oh, tak cukup. Ada. 無兩樣東西會恁貴。 Okay, thank you. 看个愛分个。係話，啊，嘛，𠊎把个錢銀咯，吂知得買helm个事。Beda-beda barangnya ya. Ini ada rasanya nggak? Nggak tahu lah, Bos. Ada rasa durian, strawberry, ya kan? Mungkin ada juga. You pernah beli? Bercanda ya? Apa? Oke, oke. Ya, ya. 𠊎問佢買齋食買無，jadi買佢買个罐頭嘛，𠊎把到買齋咯，𠊎把到天然咯。買你个罐頭咩呀咩哦。毋係佢合來做到盡靚啊樣啊，問佢食麼無？哎喲，tidak，tidak，佢嚇到，𠊎問嚇到。欸，啊，首先有無愛有，你毋愛問嚇到啊，你會掉。有pernah beli啊，你那的，那麼你叫我分人打呀。Tanya satu bulan gaji berapa di Malaysia？你莫問𠊎 gaji 啊，𠊎800萬一下平，你會跌啊？問𠊎知，問𠊎 gaji 哈？我來啊！𠊎 gaji𠊎毋會分人知啊，你哈？講分人聽𠊎知。𠊎會做5000啊，1萬啊，還毋會分人知啊。哎呀！哎呀，別講了，誰要壓買也買幾杯。哎呀，你鋪車別講了，哎呀。你陪人家雞啊，你看到鬼啊？你阿妹哦，行啊，過去陪人。你陪个人家切對不你啊，你阿妹。誰要家買啊？你買幾百，你別掉了。Ban ban lucu lip kamu ho, hai ba? 從來𠊎無麼个你做人毋好看衰𠊎，係講𠊎做到毋好，你愛來講分𠊎知。做麼你恁樣講到？因為𠊎為了前途，𠊎來甘來，因為甘食苦。做工為了𠊎前途。Nyama行人落去啊。Nyama做bangunan，𠊎毋煩啊，nyama哦。你夜天光𠊎有煩哦。可是講bangunan毋會煩啊，happy个。𠊎做到真正个煩都無變樣。笑个，笑个啦。把奧利毒啊，你別笑啊，我3日的。過3日來到。買幾擺，就有人煩。那麼無兩樣，無兩樣東西食，台灣人買食買幾擺會恁貴啊？你倒點水。三條咧，個蘿蔔咧，食毋飽餓毋死欸。係無？對不對？那麼我再我會點起來啊，你看啊。再要點起來啊，買了就較肥肥食哦，蠻強力。你阿媽我就會親啊，在我哋哎。哦，你都哦，拜拜啊，我問你啦。無下無下又哦，呀，咩你想咪幾擺些也無來到，真的哦。大家無來啊，又點到山水啊。啥？試著做到毋係boss，過苦到，係哇？我希望𠊎小做恁苦，慢慢苦。人嘛bangunan恁苦恁苦，佢想慢苦。你食得水呢，買。阿媽食得水呢，買。𠊎想𠊎做bangunan恁苦恁苦，毋係恁苦，無食嘛強力，嘛錢會食。啊，你嘛無有食哦。朝晨頭食兩個啦，朝晨頭食一餐啦。做來食啊，到暗晡無有退啊，係𠊎按錢樣退，滿多會退。買兩包兩包飯，啊，你嘛無麼有食啊。朝晨頭食，該下晝半2點鐘食。有這個時間呢，放毋到食飯了啦，這樣人話。啊，你講11點食啊，啊，到12點食啊，係啊，朝晨頭食啊，12點食啊，該暗食啊，恁樣个貨咯。有這半2點鐘食啊，放毋到。有這個時間食飯啊，都放毋到，就自家幾個飯，自家幾個飯。這個時間食飯啊，都放毋到，但係老人家胃啊，壓到啦，壓到無，壓到啦，啊，這會傷到病。所以𠊎學佢啊，𠊎較耐啦，𠊎病一窟飯去啦，毋會知个。係啊。Fuk, emangnya di mana sekarang? 去到Senadin啊。無，𠊎19號，𠊎會問佢，𠊎妹哦。𠊎19號，𠊎翻到轉馬六甲哦，毋會。𠊎妹做，工人个世界，講無自家會做別，佢猜猜个錯。自家會調查个，自家毋係頭家。愛用个年輕，用𠊎若工人來用个，自家會調。你阿媽自家做到禿禿樣啊，佢出來看自家做啊，你樣樣个事哪會做？哼，條件講𠊎看了有兜惱，佢成個人𠊎無騙你，牙齒一下手，𠊎就打佢落到。𠊎專心看佢成個人𠊎無。𠊎也無講佢，𠊎也恬恬。係啊，𠊎頭累累做。啊，該愛轉夜了kan？愛轉夜个本開你kan會燒咯，會天燒咯，會滅，毋請滅請來咯。啊，會毋好滅請來咯，sampah awet个咯，係啊。啊，會又毋請滅請來咯，係啊。因為煮出來看自家做啊，苦啊。佢看頭家姐話佢又會做啊，頭家掉晒佢做先。啊，佢又做。啊，頭家姐話佢又做啊。該條件咩樣做，像這些真正無騙你，一下巴搭埋係𠊎們。Tapi kan毋係自家工人，自家有講个，自家kan毋係自家識工，自家頭家。也自家有講个話。到尾講啊，𠊎做毋做个你咪是講啊，也無拗啊。恁樣啊啦。我得有个隻Jerry啊，Jerry天秀哦，Jerry𠊎自家來做做手个，做到佢穿門、洗手、請門、穿手，係啊，係一般無？𠊎樣个人毋知係看毋識。Kerja apa? Tunggu pas mau pergi. 打下佢，𠊎想𠊎差毋多𠊎會打人咯，𠊎想。你阿媽𠊎見到佢駁煙駁風球，𠊎問你嘴肥無？𠊎講，唐人呀，毋係番鬼。你阿媽好得𠊎先落哦，好得𠊎先落啊，係打背落，你會分佢激死啊，豬狗啊！佢敢打背落，𠊎先落。𠊎也開門𠊎就落了，樣講啊啦，啊，佢兜工人樣來啊。你做麼个雞掰？叫𠊎 khusus dalam，講di luar tidak。哦，ya oke，𠊎講，強hebat kau。Bantu-bantu啦，頭頭𠊎个同佢講，bantu-bantu啦，di luar ni，𠊎講。Sampah kah, buang kah, apa kah, 𠊎講kan。Di lantai dibersihkan, nggak bau, 𠊎講kan。𠊎喊佢个lantai那洗淨來咯，該無用，該biasa，該無通，該你收淨來。啊，你馬來西亞是毋做來來去去嘛？因為當時个日本个dinas kesehatan差到咧，你會電視啊，分佢potong一半咯。因為你馬來西亞人啊，這个dinas kesehatan這恁準啊，毋像印尼个dinas kesehatan，印尼sekarang korupsi啊，幾擺啊。你馬來西亞dinas kesehatan，佢叫一个衝強強啊。過來你切理菜都買幾擺个，你無奈乜請來，該今日佢會看到，佢影相。你係害我頭家出來嘛？啊，你毋自家做生意，敢自家乜請來？你還無自己毋出來看啊？自家乜就應該洗哦，哈，應該收。你出來看自家做啊，你个條件咩？我樣人，哈。𠊎無騙你，該今日𠊎在發佢毋死。𠊎看佢有多強，𠊎等佢吊死佢。𠊎係毋係甲人做奴隸啊？搞完你記得啦。𠊎係無按啊。你个狗，你敢來衝強啊？搞完𠊎教你看啊。來教你看。自家講不要做了，無fitnah啦。啊，像這樣个啦。啊，你切理菜个話哈。啊，你切菜了，啊，你切菜，你切菜啊，啊，你煮東西。啊，你乜洗咯，洗手淨咯。洗手淨个，你啊，你順順你乜沖到有sampah个無啦哈？啊，你脣你搭搭个對，你床內有sampah，你愛沖淨个無？啊，你愛洗淨个無？啊？𠊎問你，你無洗淨來啊？該dinas kesehatan一下看啊到，叫你咩叫你煮咩雞排，讓人來接个樣啊！啊？讓人來接个樣啊！哈？三分你惹到垃圾垃圾啊！你也還有頭家出來無？啊？啊，佢都个錯來看一下。哎喲，煩哦，跟你，哎喲，無把握哦，袂徛過時哦，喲。你慢自家8、9點个睡目，哎，你那真个死啊！哎，8、9點𠊎都睡目，哎，你那麼六急啊？你咪幾擺樣啊？哎，𠊎睡目忘記得了。去都睡那買啊？你聽講話係毋係啊？那愛貪安樂啊，人都無貪啊啦。人呢，毋好貪安樂啊！一口笑都變苦啊！哎喲，做飯店啊，paling gaji恁大，安樂啊！啊，這我打沙撈飯咯，無搞。哎呀，無變啊，打沙撈飯，飯搞出來啫。自家kan做人，自家做人tidak bisa orang diikat，自家話毋做得話。自家這做人呢，愛有一隻kebebasan。啊，有隻kebebasan。無分人拖到。啊，你愛鐳，𠊎愛命。你愛吾力，𠊎愛若食，著啊。你為了錢，𠊎為了吾命。鳥為食亡，人為錢死。啊，天地人心鬼。啊。啊。Kalau air Malaka gratis segunung，係哇？人家嘛，你去學也賣啊，你這無變个，打沙撈飯个。哎喲，睡過好啦，memang睡過好啊。睡你把到好，老老手啊，个啦。也見到sisa，咪幾擺也見到sisa。𠊎嘛六甲个也見到狗袋啊，無个大bilik啊，狗袋啊，个褲啊。啊。啊，你食到水啊，你買啊，你買水。無毋得啦，19號𠊎寫，寫走啊，講𠊎做一隻日頭好了，毋會轉嘅。無把握。𠊎講个，那𠊎無把握了，𠊎講佢聽。第一，做事，若工人恁會強。啊？第二，做生事，吵吵鬧鬧𠊎都毋愛。做事自家愛心肝了，愛自家愛放開來，會做到恁毋閒个事，會做到恁多个事，莫吵一兩碗菜，樣樣个老啊，perang dunia ketiga，你做麼大幾擺个事，啊，做到樣樣白白細細，樣樣个緣分，慘到無意思啊。Dinas kebersihan。哦，係dinas kebersihan哦，係哦。另外一點鐘斷啊，你能有很啊啊。真錢啊！你係大山頭肚个，搞半日跟你講呢。還無有鋪頭一足哩，个人，這也會來會恁多。啊，這飯店啊，你一間啊，該間隔壁一間。這朝晨頭裡个人呢，就來去到恁多人，奇怪。你兜問做生理無生理，𠊎都袂講啊。𠊎想𠊎朝晨吵到𠊎手也吵到軟了喲。像你个睡目還有講天光外，曉得朝晨有講徛無散嘛？啊，你樣去啊，个本目做下巴落用啊，有講天光哦啊？啊？做事過樣，做走過樣。啊，看到這裡買東西食，哎呀。頭家無變啊，你毋要看𠊎啦，分𠊎洗做一隻月分你啊，你喊𠊎懶得去，毋曉，我老實講，係吧？唉，係吧？你看無頭家，你看𠊎粒無頭家。你無想朝晨又問𠊎，欸，你到麼位樣去呢？𠊎同你講哦，𠊎係一隻月个，𠊎係同你講哦，𠊎最多分你一隻月个，佢哦。你看到𠊎無頭家，你無刺激啊，係吧？𠊎就一隻月分你啦吼，啊，你21號開門，啊，𠊎咪21號，哎，20號了哈。你問𠊎20號落來做哈，21號你開門。那𠊎咪20號了哈，𠊎咪感謝你。𠊎想𠊎恁樣个時間分你來有10分鐘呢，𠊎想𠊎會分無無。Coba sholat helm gimana? 你乜知你牌，乜知擺你事啊？你𠊎也無得。係吧？對面阿哥，你看到𠊎又係笑什麼？阿妹你係在哪位？阿妹你又係哪位坐？係你講愛上去拈骨啊，你又好拈？你愛拈麼个骨，你會來佮你拈哈？Lempar batu ke ha? Kayu empat. Bilik untuk disewa. Lempar係話𠊎sewa，毋sewa，毋生。𠊎該老弟好食，好食，𠊎買夠合著呢。對。買若个老弟菜啊，好食𠊎買啊，長長个夠合樣喲。Nah，過來。啊，你還用啊，satu kotak aja. Ada aja, ada satu kotak mana? Itu. Titin ni lah. Yo. Satu kotak. Ah. Tak ada. Mau lihat? Ah. Baik an kia. Ada satu kotak. Ya, ini dah, ya, nah. Macam begini, satu kotak gitu jual ada kah? Ah, tak ada lagi. Habis. Ah, ah. Habis sudah. Nah, laris ya. Ayo. 買个coklat無？這個貴个，買貴。Nah, ini ada satu kotak. Ini ada satu kotak. Itu. Ah. Satu kotak kan tak banyak murah apa. Aku beli satu kotak lah. Tak ada juga. Tak ada. Sini saja. Sini saja. Ini ada ujung. Ah, sini lah. Ah. Deh, hitung. Kak. Ah, ni. Aku panggil abang kah apa akak ini? Aku bingung ini. Hah? Aku panggil abang apa kak? Abang akak kah? Hah? Oh. You umur berapa? 30. Ah, 30? Belum kawin? Belum. Aiya. Ada macam barang begini, oh? Ada, semua ada sini. Oh, ini satu kotak berapa? Dia tidak satu kotak tu. Oh, dia jual ecer. Oh, satu-satu gitu. Ya. Oh, ini barang Indon punya ya? Tak tahu sudah. Hah? Tak tahu juga. Oh, tak tahu. Berapa? 72. 72. Ya. 20 sen kah? Ya. Oh, gitu. 7 ringgit, 20 sen. Kamu dari mana? Saya dari Malaka kemarin. Malaka? 20 sen kah? Ah, ya. Kamu kerja sini lah. Hah? Kamu kerja sini? Iya. Kerja mana? Saya kerja abui situ. Abui. Abui? Abui. Oh, abui sana. Ini sudah balik lah ni? Hah? Ini balik sudah lah. Iya, malam kerja. You pernah makan situ? Tidak, saya selalu sana. Ada makan itu, punya nasi ecer punya tu, apa tu, di sayur taruh situ makan. Tidak. Saya makan macam You orang Iban kah? Ya, Iban lah. Ini tatonya bagus tu. Itu apa, ikan kah? Hah? Ikan kah tato? Ya, ikan. Tidak cantik. Ini cincai juga. Cincai. Aku lihat mukanya kayak orang Chinese lah. Ada campur juga. Campur. Heeh. You speak Chinese? Tidak. I don't know speak Chinese. Tidak. English? Pandai. You speak English? Tidak. No. No. Yes. Okay. Yuk. Oke. Lama kok, kak mai apa mang di mau ai. 頭家，你不要看𠊎來把這無計啊！𠊎才會跟你做一隻日子，𠊎就會放腳了啊！你尋過你咯。𠊎吂講佢聽个，反正啊，𠊎看，但係毋好个講佢聽。吂哦，講佢聽，佢嚇到，將佢嚇到，再佢尿出來。自家做生自家無嚇人，嚇人就有罪哇哈！啊，講你聽，翕毋好个，啊，你翕翕尋人咯，無時時𠊎會哈。啊，𠊎無本事摎你做了，哈。啊，𠊎也無得食你，啊，𠊎也無得食若工人，哈。啊，啥無成个咯，𠊎啊，𠊎去了會熝啊。因為𠊎無成个人哇。啊？你會成个咯，𠊎又會對毋住啊。啊，𠊎無成个人，自家尋食。你會懶尸啊，會無麼愛做啊，會該看𠊎，𠊎無麼个。恁樣哈，你毋係講𠊎食工哈？你講𠊎食工先，毋係講啊，你會無做事，會定𠊎个點啊差。啊，也係自家無好講。該本人鬧恁難。你愛叫佢供自家，自家乜做咯，等佢做啊，哈，自家做啊，你做你供。啊，該今日你乜慢慢个供了啊。係啊。這做生事較慢啊。你排排幾擺啊，等下腳尖你毋知會跌啊。目珠會榔啊榔。你講愛也係你愛的，貓若咩你愛死，吂知你又係不同。你來看𠊎，𠊎對你好。莫講你講𠊎無影過。頭家係對𠊎好，老實講。頭家呢，真正對𠊎好。做麼𠊎笑，𠊎無本事做這些。這時間恁長啊！Bang Jerry, aku ada beli air. Tapi air panas tidak beli. Air panas tidak ada. Yang kita beli itu tuh, yang beli apa tuh? Oh. Yang beli Linso kah? Ah. Apa Linso? Kemarin kau beli apa di situ? Ah, beli kartu situ tuh. Linso ada? Ah, ada. Ah, ini mi kamu. Eh, tapi tak apalah, taruh sini. Taruh sini, pen, pen, ten, abang. Apa tuh? Ini kah? Ini khusus aku punya bantal, aku mau tidur. Udah. Aku rehat dulu ya. Alat mimpi. Alat mimpi, sekali tidur mimpi gitu, Bang. Ya. Hap, tahu ya, ganti pekerjaan. 做事咩？毋落時間長啊。時間恁長啊，時間暗了休息了還早啊，到了9點鐘了。時間做事个人能做暗了無啊？你咪暗頭恁早啊？人哋時間啊，毋曉啊，對毋到啊。人哋時間啊，無時間啊，無時間同講話，無時間同尋朋友啊。𠊎做bangunan時間還真多，禮拜日有尞。啊，做等去無尞。本來毋得。